teman-teman, kembali lagi di kanal mantap nih. Ini Alin mau berobat nih, ia kena batuk nih teman-teman, mau berobat ke klinik nih teman-teman. Batuknya sudah 2 hari gak sembuh nih. Ayo ikuti kami teman-teman. Nah, ini sudah sampai ya di klinik tempat berobatnya Alin. Ini lagi mau mendaftar berobat dulu nih teman-teman. Lagi menunggu nih, mumpung lagi sepi nih teman-teman, gak ada orang, cuma ada kita. Alin mau berobat nih, kita menunggu dulu ya panggilan dari dokternya untuk memasuki lubang tempat berobat. Alin walaupun lagi batuk tapi dia tetap masih fit ya teman-teman. Batuknya sudah lumayan 2 hari nih tapi belum sembuh nih. Mudah-mudahan setelah berobat ini batuknya Alin cepat sembuh ya teman-teman, doakan saja ya. Ini sudah dipanggil oleh dokternya untuk berobat. Sekarang sudah di ruangan dokter, lagi diperiksa dulu nih teman-teman. Mari kita saksikan ya bagaimana proses Alin berobat di klinik ini. Nah, itu adik Amola sudah keluar dari tempat berobatnya ya. Amola juga batuk juga ya teman-teman. Itu dia mengasihkan resep ke tempat mengambil obat ya, setelah berobat dengan dokter tadi. Itu juga Alin sudah keluar juga untuk mengambil obat di tempat pengambilan obatnya di apoteknya. Ini klinik sederhana ya, bukan klinik yang biasa aja. Jadi obatnya juga nggak terlalu mahal untuk berobat di sini. Tapi lumayanlah untuk mengobati batuk atau demam, cepat sembuh juga di klinik ini ya teman-teman. Jadi sekarang ini memang lagi musim-musim batuk ya. Maklum hari hujan, kadang panas kadang hujan, ini kita mudah terkena batuk. Jadi teman-teman harus sering menjaga kesehatannya ya. Apalagi itu pun makanan juga harus pilih-pilih lah, namanya gorengan ataupun es. Kalau di musim hujan kayak gini mungkin dikurangin dulu lah, biar kesehatan kita bisa tetap terjaga. Ini Alin dan Mola masih menunggu obat ya dari apotek ya teman-teman. Ini mereka berdua masih bermain-main walaupun lagi sakit, tapi mereka tetap ceria ya teman-teman. Nah, begitu juga kalau teman-teman kalau lagi sakit, usahakan tetap selalu fit atau ceria ya teman-teman, jangan dibawa pusing lah ya teman-teman. Harus tetap ceria ya, biar sakitnya cepat sembuh. Oke nih teman-teman, Alin dan Mola masih menunggu obatnya ya, sebentar lagi selesai kok.
baru kita bisa pulang. Inilah Ali dan Mola ya, mereka tetap kompak walaupun cuma berdua. Mereka tidak pernah bertengkar ya teman-teman. Mereka asik anaknya, kalau kemana-mana mereka selalu berdua. Mereka saling asih dan asuh lah. Maksudnya akulah kalau selalu berdua ya teman-teman. Ini masih proses menunggu obatnya ya, sebentar lagi selesai ya teman-teman. Mereka masih bermain-main nih teman-teman. Asik juga kayaknya di klinik ini kalau bermain di sini. Maklum mereka jalan keluar nih teman-teman. Jadi kalau keluar ya bermainnya kesenangan terus. Lama juga ya bu dokternya meresep obatnya ya. Mungkin obatnya terlalu banyak ya. Mudah-mudahan Alin dan Mola cepat sembuh ya dari batuknya ya teman-teman. Doain kita ya teman-teman. Hahaha, lucu ya mereka berdua ya teman-teman. Mereka tetap bermain-main nih walaupun lagi di dalam klinik. Nggak malu-malunya mereka bermain ya teman-teman. Beginilah Ali dan Mola kalau lagi bermain ya. Dia lupa sama malunya. Nah itu sudah dipanggil oleh bu dokternya ya untuk mengambil obat. Dan terus kita mau pulang ke rumah ya teman-teman ya. Oke, itu sudah diambil ya obatnya teman-teman. Alin dan Mola mau pulang dulu ya teman-teman. Mungkin sekian dulu ya video dari kita ya teman-teman. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe and like ya, serta share sebanyak-banyaknya teman-teman. Terima kasih.